Bangka, majalah kartun keterubah dalam jaku Iban. Bisi sukut kartun, pemerindang, sukut nyelai tang amat, kartun besiri, belajar bahasa Inggeris, aram nemuai, belajar komputer, sukut pengelandik anak Dayak, aram tuchum ketawa, fan club enggau mayuh agi ditengkebang anak Dayak Iban ngasuh ketawa meri teladan enggau chuan pengidup lok masuk ngagai www.majalahbangka.com.